Iwe emwi ẹse gha kpọnmwẹ, a ghi zẹdẹ rhie egbe vbe a ya sẹ ẹrinmwi. Ẹdẹ uwu ufo, ọmọ khian viẹ vbe oghẹdẹ ni gha yo. Wẹ a wa miẹn ikebe, ọ ye na mẹ wẹwẹ, wa ka bọ kpobọ nẹ. Ya le emwa ya ebo ma kpẹ ma khuo, kevbe ọmọ obọ, ọmọ owẹ. Emwi ne ọ si ẹe, ne ima na miẹn akpadia vbe emwa na vbe ẹdẹ nẹ na. Erha ne ọ rẹrẹ ọmwa ya gba ọmọ, erha ra dẹghe ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa. Erha na ma gie amẹ kpe ozoro, a i tobọ ẹre na, irẹn kha, I ma sẹ ogie tobọ ẹre. Jesu Jọngo, wa kpobọ nẹ. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Zẹvbe erha ima ne ọ wa ye kpẹgin ọkpa ima ba emwa na. Irẹn ọmwa vbe Imade Robinson, wa vbe kpobọ nẹ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ miẹn akpadia, mẹ ọmwa vbe Osa ọre na mẹ Ugiagbe, na ye Ebigayi. Wa i kpobọ mẹ. Baba na na, erha mwẹ ghẹ Jesu Jọngo, I ma sẹ ogie tobọ ẹre, ma ro ne ọ ladian, ne ọ do ru ẹre vbe otọ. Wa ru ẹse. Emwi ne ọ tie okpia tie okhuo ba vbe emwa na ẹdẹ nẹ na, ẹ a ye. Ọ ghi rre ra. My darling. Wẹ ya travel vbe na. Lahọ. Igho wa mwẹ ni, wa ya check ẹre ugba kẹrẹ. Wẹ ya vbe workers na, a ma na gba okotọ gbe iran, iran winna. Na mwẹ uwẹ ba tọ ni sha. Zẹ uwẹ ru wa mẹ a sẹ. Ya tẹ mwẹ wẹ. My sweet darling. Te ne I ya prepare vbe ẹre. Okhian mẹ wa vbe ye na. Ena ẹnu na. Abuja. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ gboko. I wait ticket can no, it's all right. Eh? You don't bother yourself. Hello, contractor. Emwi hia ye. Epa, ẹ ye ẹse. What? Wa ka hẹ? Iran wa viẹ boys ogbe ima ne odẹ vbe khe ima na winna evba ni. Iran wẹ ya yan otọ. Ah, otọ mẹ, my own land. Iye igho mwẹ ya dẹ. Iran wẹ ya yan otọ ni. Epa, u ye egbe mẹ rrie na. That's not possible. That's not possible. Oh. Wa ma rẹn iran. Okay, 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 okay. Uwẹ a ye na? Okay, wa mudia khẹ mwẹ. I will be with you right away. Okay. Epa, mẹ gha ho ni mẹ rẹn ọmwa ne ọ wa khian oghian ọba sẹ mu yi iwe na, ne ọ wa duọ na ọzẹ. Ziegbe, Ziegbe, avbe emwa ni ni rre ẹmwẹ otọ na, igie na tie iran, iran gha rre evba. Wa ghe vbene wa guọghọ ovbi Osanobua hẹ. Hẹn? Ọnise. Ke wa ga wẹ ya ye kọ, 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 kọ. Ọnise. Ọ ka vbe usun emwa ne iran gbe zanzan igan nian. Ọ rre owa isinmwi egbe. De ọ gha wu, de ọ gha fe, a yo sa ya ghi ghe. Epa, dọmọ, wọ gie na tie. Asto. Dọmọ. Wọ gie na tie. Epa. Ẹ, vbọ sunu, vbọ sunu? Epa, yẹn na khin, yẹn na khin, yẹn na khin. Idẹghẹ, vbọ sunu? Lare, wẹ na na ne ọ ma ma na. Wa wa khian oghian ọba zẹ mu yi wẹ ogun ọgẹdẹ. Ogun etikọ ne ọ ma ma na. Ọnise, Ọnise, tota. Tota, stop. Epa, wẹ, epa rhunmwuda wẹ nọ. Wẹ mẹ take nonsense o. Epa, wẹ mẹ take nonsense. Avbe vbe hẹn na, ya rre ya ne sisa. Ọnise. Gẹmẹ, igbe vbọ sunu? Epa rhunmwuda wẹ nọ. Wẹ mẹ take nonsense o. Epa, wẹ mẹ take nonsense. Igbe vbọ sunu, wẹ gu imẹ guan ne imẹ emwi ne ọ sunu. Nọtẹ, ẹ khukhun do mu ẹsọn mwẹ wẹ, otọ ni ne ọ rre abukpo wa, ya tie iran khian suẹn agbolu vbọ. Ẹ na tie boys mwẹ wẹ ne ima khian, ne ima, ọ khẹke ma deba iran rhie mu. Kẹkẹ vbe, ọ khẹke ne iran settle boys. Ma ni gba ru otọ, ọ khẹke ne iran settle ma community boys. Avbe a settle ọmwa. Ẹmwẹ Emolu, kẹkẹ vbe settlement, ẹ ọ si ẹzọ. Erriọ wa sẹ ba. Vbọ sẹ ne uwa na ma vbe deba ya rrie Emolu ni, vbene ọ khẹ? Epa, wẹ emwi ne ọ sunu a? Vbọ sunu? Avbe ẹguae na ne ọ do a talọ ọmwa na na, ka ke pure water kẹkan, iran ma ti dẹ. Lare, vbọ sẹ ne uwa ma na vbe le Emolu kẹkẹ vbe settlement ne uwa settle avbe boys na? Epa, Emolu, Emolu, vba yọ ni khare. Lare, evba o, a o, wẹ ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo ekhin. Ẹ kẹ ẹvbo na, a ya khuọ. Oh, yes. Ẹhẹn, a gha ru egbe vberriọ vbe ẹvbo. Te a wa le ma ivbi ẹvbo, ivbi idun, ẹvbo ya fẹ a ghi gha rrie evbare ni, a vbe gha settle la ibiẹka na kherhe kherhe, erriọ a wẹ. Diọnmwa, diọnmwa, ọnii ọrọre ẹmwẹ ne uwẹ a ta ye ẹmwẹ na, ọnii ọrọre ẹmwẹ ne uwẹ a ta yọ. Ẹhẹn. So, rhunmwuda Emolu, rhunmwuda Emolu ma na, na ma re ọmwa ho i wa la. Kpagbọ ọmwa ho wa, ba mwẹ Emolu, Emolu. Ọnise, lare, u gha ru, avbe ma do gua ne ovbi ọre, avbe sọvẹ, emwi hia fẹ na winna vbe evba ni, u wa koko, u wa ko, u wa viọ ne iran na. Pardon mo. I ka wa rhie ibude nuẹn wẹẹ, emwi ke ne u ru ne u ghẹ rra vbiẹ o. Ghe unu si ye ọmọ na gbe. Epa. Ghe vbene uwu ọmọ na. Epa, ẹsẹ wa gbe ọhun. Ọna na wẹ ko kere. Ọna wa rhie mwẹ gbe. Epa, tọmọ. Wẹ mẹ wa respect wẹ kakabọ pa. Wẹ vbene uwẹ tẹ mwẹ ne imẹ ya wẹ. Wa vbene uwẹ ya wẹ na pa, mẹ ma ye dey understand. Ọ ye na mẹ tu wẹ sẹ ni. Ọ ye na mẹ tu wẹ deba ẹ. Epa, ma to bi ma rhie vbe agiu ya. Ma rhie vbe agiu ya. Boys, wa gala jama. So, Epa, ma fẹ wa agiu ya. Epa, ma rhie vbe agiu ya. Wa gha re. Ọnise. Wa gha re vbene a gbe susu gualẹ gualẹ vbe Ẹdo. Ọnise. Epa Ọnise. Yagba. Ẹ jo gbian o. Epa Ọnise. Awe se to wa. Wa rhie ẹghẹ nẹ. Iran ta mwẹ vbe ẹvbo na, iran gha rẹn ukpo ne iran gbe kan mwẹ. Lare wẹ na stop. Kevbe ibiẹka ruẹ, emwi iwinna ne uwa viọ rre, vbene uwa ma na viọ rre, olakpẹ a ya rrọọ uwa hia kue gbadigbadi. I gha khama uwa ghẹ ẹ ne okugbe, ẹ a viọ owẹ da rre, mẹ, uwa ya mwẹ ku. Hopeless people. Lare contractor, contractor, wa ya sẹ iwinna vbe otọ ni, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ vbe akpakhuẹ na. Epa, iwinna otọ ni. Yes. Epa, ma ya miẹn avbe igọma ni nẹ, I ya gbe sẹ wẹ la otọ ni. Ah, contractor, wa gha yi, wa gha yi contractor, wa gha yi, ne imẹ ya miẹn avbe ẹwẹn ne ima ma ni, avbe ẹwẹn ni ni rhunmwuda ẹwẹn avbe, a wa wua. Epa, epa, erriọ wẹ. Ọ vbe de wẹ khin. Ah? Avbe igọma ne u ya miẹn utian, u miẹn utian kugbe, u miẹn iran. Epa, imẹ ma ya miẹn iran. Agbẹdẹ ghi miẹn otọ ni, I la ọ. Contractor. Wẹ ko emwi ne uwẹ ta na. Wẹ ko emwi ne uwẹ ta. Epa, erriọ nọ. La imọto. I tobọ mwẹ rhie nene otọ. Khian, khian, khian. Okhuo na try mwẹ, okhuo na try mwẹ. Inu gba tama mwẹ vbe otọ na ne u ke egbe vbọ. U try mwẹ a? Inu gba tama mwẹ, inu gba na, ige wẹ rhunmwuda, u na nọ wan. Ige wẹ rhunmwuda, u na nọ wan. U wa try mwẹ a? Inu gba tama mwẹ ne u sẹ otọ na. Baba, otọ na wa mwẹ sẹ mẹ kẹkẹ. Ẹ, okhuo na gbe mwẹ wa. Banbanna nian, vbene a guan na, wa sọkpa vbe uwẹ na. Uwẹ mẹ. Yes. Wa sọkpa uwẹ vbe otọ na. Wẹ khian wu, wẹ vbe wu otọ si mwẹ ọmwa, a si mwẹ otọ. Okay. Wẹ vbe wu. Yes. Wẹ vbe wu. Mẹ a tama uwẹ ni, a si mwẹ otọ. Arẹla. Ẹ wẹ tama wọn na. Okay, mudia nẹ, gba mudia gun ẹguọ amwa. Idiot. Wa try, wa try, man. Wa try, man. Du ẹdẹgbe miẹn, du ẹdẹgbe miẹn otọ na. Idiot. Wa gha kpa, ya check it the other side. I say, ya gbe nọ mọ. Wa, a wi ọ wi se. What? Avbe emọ na ye emwa re. Who put this here? U ma rẹn ne iran ya mu ẹre yọ? Nonsense. Ẹguawa, otọ mẹ, otọ mẹ, ẹguawa, uwa zagha. Uwẹ wẹ gbe mi uwa mwa, uwẹ wẹ gbe, uwẹ wẹ gbe mi uwa mwa, wa zagha. Wa, otọ na, otọ mẹ, kotọtọ, yakpa. Uwẹ wẹ gbe mi uwa mwa, uwẹ iran ma, a gua bu uwa. Ẹ tụ wa gua si otọ. Wa na mianmian vbe Osa. Mẹ iran ya zakun. Otọ mẹ. Sokpan kha, ẹ pa mẹ gui, ẹ i rẹn ọyan otọ ne ọ khian mẹ. Iran ya mwẹ zakun. Nẹ, Alpha. Sẹ vbe si iran re. I wẹ ne u sẹ vbe si iran re. Vbe a khian ruẹ na? A ma wẹ ne ọvbokhan wa kọn ga. Sokpan ọ miẹn khuarha unu ne ọ ya guẹ re. Okẹ ma na vbe egbe, ugbo odọ khian khian. Mẹ. Ivbi Ẹdo. Ghẹ, otọ wa khin vbe Ẹdo. Otọ ẹre vbe wa la, a wa ya wẹ nọ khe, nọ khe, ẹ miẹn ọnọ gu iran gua vbe Ẹdo. Wẹ si iran re. Iran gha rọnmwẹ ne iran gbe kan. Mẹ. Ho! Efo mwẹ vbo, efo mwẹ vbo. Ghẹ. Ẹdo wa khin vbe otọ ẹre. Mẹ nọ epa dọmọ, mẹ nọ Osama, epa, odọ wẹ wa dee na, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ na, epa la mudia khẹ mwẹ. Epa, ẹo, ẹo, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ wa nọ. Ihọn, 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 dọmọ sa, dọmọ. Ẹ ma. Ọsama na mọ nọ sẹ mwẹ. Uwa rhie tota miẹn obọ kua kharhamwasẹ. Ọ kharhamwa rhie ayọn guẹ. Ọsazẹ. Epa, ẹ rhunmwuda ayọn ya mwẹ rre. Rhunmwuda otọ ne u khian mẹ, I do miẹn ọba. Ta bẹrẹ mwẹ. Ne ghẹ dia. I na gha rrie otọ ni ya winna. Sokpan ne ọ miẹn emwi ni gba ma ru ima re. Ke emwa ya ni winna mẹ ya khuẹn ya sẹ, emwi iwinna iran viọ re. Họn, vbene u ta na, de emwi ọkpa kpataki ne iran ghi miẹn mu mwẹ obọ, lele ya yu uyinmwẹ atose na ne ọ ma khẹke vbe nian na. Iran wẹ ima la Emolu. Emolu, a wẹ ima la Emolu. Emolu. Wẹ rororo vbe uwẹ na vbe gha ru egbe emwi vberriọ, ẹ? Emwi ne a ru ne erhu, a ru ne erhu. Wẹ tobọ uwẹ ma rẹn wẹ rhie ikun ẹgbe rrọọ dia ma ru emwi lodẹ ne ọ khẹke vberriọ. Vbe gie emwi. Wẹ rẹn na, uwu na biẹ ọmọ gbọn nẹ, a vbe ye urhi ẹdẹ do a khama ruẹn ne u zọ ọmọ. Ya Osabuẹ na vbe gbe ẹvbo sọ na nia vbe ẹdẹ nẹ, ẹ na khuẹ. A vbe u di imọto gbọn. A vbe gha dee do khama ruẹn, wẹ ye urhi ẹdẹ si ọkọ eghọ yọ. Epa, u ya ru vbene ọ khẹke. Ne kherhe ni khin. Ọ vbe he. Gẹdẹgẹdẹ ne u hu ẹmwẹ ne I wa do miẹn ọba. Ọre ne odiẹ, I na si owa vba, I na do miẹn wẹ aba rran ye evba, wẹ JC Jungle, ẹ ọ ghi yan nẹ otọ. Otọ ẹmwẹ ne imẹ gu wẹ dẹ, ne u khian mẹ. Ọ, somebody. Vbọ na khun somebody? I wa wẹ JC Jungle, ẹ ọ ghi yan nẹ otọ. U ma emwi ne I ta na? Vbene u ta na, de emwi ọkpa ne iran ghi miẹn mu mwẹ obọ kpataki, wẹ ọ zẹ ne iran na yu uyinmwẹ atose nẹ. Epa, u ma gu mwẹ ya ghọ ni yeye, sokpan ne I ho ni guẹ rẹn, ọre wẹ, wẹ ọ khian otọ na mẹ, wẹ ọ khian otọ na mẹ, ebe gue mwẹ o. Ah, Pastor, don't. Okay, Malawa. Oh, well, there is no time for that now. Ọdafẹn wo? Ẹ ru owa nia. Ah, oh, wa tama ẹn ne ọ do miẹn mwẹ. Very seriously. Ọmwa ma ne Osanobua gie ma mwẹ. Ẹ na khian bọ khẹ. A very serious matter. No, no, no. Ẹ na fianfian ma ye. I mean, erhunmwu sẹtin ru. A wẹ emwi ne Osanobua khian sẹtin ru, ẹghẹ vbe mu ẹmwẹ ma, wẹ emwi ta ẹre na. So, wa tama ẹn ne ọ do miẹn mwẹ. Pastor, iyayi okuo ne ima ye na, ọ wa, ọ rhie egbe ma ruẹ na. Ma miẹn otọ ẹre ni ne ima na lay foundation vbe ẹdẹrriọ. Iran wa gu ẹkun ba ke ẹdẹrriọ, a di iran ma gie ẹdẹghe. Odoghe ma ni bọ ma nọ na dọ, ọ ye ẹyẹn rhie ba. The devil is a liar. Amen. It's true. Amen. Anyhow, ẹ nu ẹkhian fianfian ma ye. De okuo na sẹtin khọn. Osanobua ghi mu ẹmwẹ ma. Eh? So, ọ gha wa rre, u wa tama rẹn obọ obọ na, ne ọ do miẹn mwẹ. Wẹ emwi ta ẹre na, ẹ yọ khian ye. It's just that wẹ, I ma sẹtin zin egbe khẹ Wednesday service. Ẹ na wẹ ne I wa dee, ne I wa do tama rẹn. So, ẹ fianfian ma, the Lord is in control. Sa yan dẹ. Eh? Mama, mẹ a do wa khian nẹ. Ẹ fianfian ma, u wa gere ya tama rẹn. Na bi ma le ru. Eh, no problem. Wẹ vbe fun ne ru o. Eh, bye bye yo. Sa wẹ rọ. Vbene I ka ta ba, wa ya winna, afianma i ghi rrọọ. Eh, ma sẹ winna. Epa, epa, iyayi wẹ iran sẹto nẹ, rhunmwuda, I mwẹ egbe na gbe. Oh, ọni ghi sunu. Ẹ wẹ sẹto nẹ, wa winna, wa, wa do ẹ. I wẹ ne uwa do ẹ gha vbe emọ ni ma rẹn ne egbe iran. Wa ma ghe vbene uwa ye nian. Epa, ọ mwẹ dọrọ vberriọ nẹ, de rhọgbe ya disturb ma wa na. Ọ do disturb uwa. Wa gbe vbene yan rre. Ọni mẹ. Epa, ọ wa ru vbene a miẹn wẹ wa yan otọ na. Ẹni sẹ, otọ ẹre wa gbinna ba na. That's right. Ẹmwẹ ne okpia na ta bu uwa ni, ẹ ma ta bu uwa. Ẹ, Osanobua deba. Ọ ma kpẹ ne I ke bu uwa ọdẹ ne sotọ na. Ẹhẹn. Ha? Wo nu yu hu? Iran ya mwẹ mwẹ. Ha? If you touch anything there, I will swallow you. Drop it! I say drop it! Lare, ọkpẹn ke bu ọdẹ. Lare, gu ẹ tama wẹ. Ma miẹn ima ni khian otọ ẹre na. Otọ ẹre gbe ima. Emwa ni ma khian otọ na, ni do a sinmwi yọ, ẹre otọ gbe. U gha tọ kpẹre. Wa winna, winna, wa winna. Unu ẹnọ ovia ni. Ha? Mẹ. Uwẹ emwi ne ebo tie ẹki ne u do na. Trespass. Ọvbokhan wọn gu ẹguan na. You've trespassed and invaded our land. E property a wa mwẹ, u fian uwu na. Wa mu winna mẹ a? Wẹ na tọ na. Wa winna, winna, wa. Wa ye obọ kan anything vba. I miẹn uwa ẹre. Just drop everything. Wa winna, wa winna, wa winna. Ọkpẹn ni ke gu uwa guan. Avbe emọ ni ma rẹn ne egbe iran. Ọkpẹn ni ke ta wẹ te uwa ya na wa mwẹ mwẹ, wa ma ya mwẹ yi, wa ghẹ nian. Ne ọ ghi sunu na. De emwi ne ọ ghi sunu na? My land. Ẹ te emẹ vbe ọta ghi gbinna ba ikpẹdẹ nia. So, you are the idiot ne ọ trespass otọ mwẹ. Otọ na, my own land. Rubbish! Uwu otọ na gu ẹse a? Gu wẹ bu ọ de zẹ vbe ọse. Ma ni khian ne otọ ẹre na, otọ ẹgbe ima. Avbe uwa ni do otọ ne ọ si mwẹ, ẹ otọ. You are talking rubbish. Ẹmwẹ otọ na ma gu ẹse a? U ye uhunmwu khiọ ẹre. Sẹ hia nian, I khian tama ruẹ nian wẹẹ, a deghẹ u ma ho ne u sẹ otọ na, I gha ghi gbe ua nẹ, I khian otọ ọkpa ya winna yan ruẹ. You are talking rubbish. I wu gbi tẹtẹ. Talking rubbish. Ọ wu ta. Ma emwi ne u ta. Epa, wọ khian otọ mẹ o. Wọ khian otọ mẹ. Mu gun mwẹ na ọta. Wa rẹ nene Jesse Jungle. Ne wẹ do bẹ somebody yọ ọmọ otọ ni khian ne Osama. Ma fi ọ yi vbe ẹvbo na. Epa dọe. I wẹ ne u dọe. I kue, a guan wa mwẹ guan vberriọ. Vbe na na miẹn wẹ, I wa gua rhie ọghọ ne nọ wan, I ra nọ wẹ baba na de tu mwẹ. Ẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ rhukha. Ọvbokhan na. Vbene uwẹ kherhe sẹ na, uwa gẹgẹ ye uhunmwu gha biẹ khuẹ. No. I wa rhie uyi ne nọ wan. Wa rhọ vbe nika. Vbene u ma na mu ohan mwẹ nian, I khian khama ruẹ aro ọmwa ne u khin, wẹ a mẹ hiẹn I khin, a ya mwẹ kpa. Ọnọ mẹ. Oghu ta, u gbi tẹtẹ, u ma rẹn ọmwa ne u gbe kan, u ru emwi rhọkpa. Stop! Ọgọmọsa. Jọvbo. Stop! Do ye ugbe mwẹ ye ẹmwẹ nian ne u sa mẹ kherhe nian wọn. Let's go. U gbi tẹtẹ, I wu gbi tẹtẹ, ohan guẹ ta wẹn, I wu wẹ emwi rhọkpa. You are a liar. Ẹgbẹe ni a ta wẹn. Leave me alone. Sẹ emwi gha re rae, sẹ emwi gha re rae. I ma ya ye ivbi a ẹtin rri evbare. Egbe mwẹ na ya, iran wa guọghọ ye uwu egbe. Wa manage, ma, wa manage. Rhunmwuda, e doctor wẹ ne I lele evbare guẹ. Wẹ ne I lele evbare guẹ ne uwẹ, u khian sẹtin wa rrọọ vberriọ. Eh? Ẹmwẹ otọ na. Ọ ma gha la. Ọ ma gha la, ọ ma gha la. U khian sẹtin la, ma, a wa gua. Osa ni ga kue ne u la, iran khian la. Ma. Okay. Okay. Deghẹ ne I khian ya kpa emwa rre nian. Not now. Ẹghẹ a sẹ, a discharge you. Ma, wa egbe a ma na. Mi ediọn mwa ni, ediọn mwa. Ediọn mwa ni, ọ mẹ gui. Rẹn wu nẹ. Ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Uwu na hia, ẹ i na fuẹn kẹdẹ ya dee. Egbe wọ mwẹ, ọ gbobọ gbunu. Mẹ ma he miẹn egbe vbenian vbe agbọn ẹdẹ. Mẹ ma he ghe Ẹdo ghi wa ye tighitighi. Eh? Agbọn Osanobua, to God be the glory. Osa ka rhie egbe ma nẹ. Ma miẹn imẹ yi wa rre uwu ama ni. I na wa khian, I na dee, I na dee. Mẹ ghi tan unu, I do gheghe ma eso. Iran wa lick ọmwa kpa gin otọ. Eso viọ ukpokpo, iran viọ ema do guan, uwu gha hia, iran lick ọmwa ni gin otọ. I khian sẹ evba, igho obọ mwẹ, ọ pia yi mwẹ, umozo yi mwẹ. Ẹnẹ do yere wẹ, ah, odosa mẹ ye, ẹnẹ tie Osanobua, wanu wanu ni, avan ne ukhun na wa van. Avan ne ukhun i wa van, ọgbọ na ghe dian, ọ gbe nọkpa, ọmwa na, ehia na ye hiẹ. Ẹghẹ ne imẹ ya khian sẹ evba, mẹ i wa ghe. Okhian wẹ, ẹ wa lick gin otọ. Jesus. Ọ ya mwẹ na wẹ, I khian zẹ ziengbe sẹ ẹdẹ Wednesday service. I ke a die odọ wẹ do I khama, na do mu erhunmwu kẹ ebe kẹ ebe ne ọ rhirhi a rre odẹ. I sẹ evba na miẹn vbọ. Wa rhie igho ni werriegbe giẹ zẹ, rhie igho ni werriegbe giẹ. Mẹ ọyan otọ ni, a wẹ nọ. I khian otọ ni nọ, ọmọ ni nẹghẹ. Osama, u rhie ẹre giẹ zẹ vbene wa. Wa wẹ na mi igho, wa wẹ na mi igho. Ẹkẹrẹ igho na mi igho. Ọ bu uhunmwu ẹre ọnii ghi khin, ọ bu uhunmwu ẹre nọ. Wẹ, ọmọ ne ọ ma rhie gie, ọ na sa gua kpata, afehan nọ wẹ ọ gbẹ. Dare, idẹnẹ, wa mu obọ na gele miẹn ebe ne u ya khian otọ nẹ. Ọ mi na kọma kọma yan ẹre vbe. Ẹhẹn, ọ do viọ mẹ nẹ wẹ, usun avi ebere ko ya vbe bọtọ na ru nẹ. Sẹ mu wua, sẹ mu wua, ẹ na ke wua. Wẹ, ọ na egbe wa ni edi ni. Odi, wa hu odi nọ. Odi nọ ra mẹ, odi nọ ke. Odi wa ye. Ehe la to. Jọnu dẹ. A miẹn emwi ne u sẹtin ru, Baba o, a miẹn emwi ne u sẹtin ru. Wa miẹn emwi ne u sẹtin ru, Osa mwẹ o, a miẹn emwi ne u sẹtin ru. Baba, u yọ wẹ Baba, ikpọnmwẹ uwẹ, ọrọmwẹ uwẹ vbe eni Jesu. Osa ne erha vbe Osa ne oghodua, ikpọnmwẹ ruẹ vbe eni Jesu. Baba, wẹ ghe eni ẹrria ne ọ sunu tama vbe family na. Otọ ne u rhie igho ne ima ya dẹ, Baba, eghian na do khian ima obọ, iran wẹ iran khian miẹn ima ẹre, Baba. Igho ima ma ya do otọ ni, eghian wẹ o, iran ghi ma dẹ, miẹn aro ya miẹn otọ ni, Baba. Gie ya di ua vbe eni Jesu, gie ya di ua vbe eni Jesu. Osa rẹ, Baba, ne emwi sẹtin. O Baba, mo wẹ Baba, I mobọ vbe. Vbene a ghi na yi, ah! U miẹn ọmwa lele uwa do obọ rrọọ egbe, I ma like egbe emwi na. Wẹ ne ọ lele uwa vbe mu wẹ. La ni sẹ. Ah. Kọ ikhin nẹ, ọdafẹn. Ọdafẹn mwẹ rre owa, rre owa, wẹ ya ka wẹ. Rhunmwuda wẹ, I do rẹn nian vbe amwẹ ọtiẹn miẹn aro ne ekpia ghi wu, ọ ya mwẹ rre, imẹ wa do tu uwẹ, imẹ wa do gbe ovbi ẹghẹ so vbe eke ne uwẹ ye. U do gbe ovbi ẹghẹ kherhe vbe eke ne I ye. Ee, otu wa mu rre, ya wa koko vbe ẹsẹ. Owa na gua ta. Ya. Ọtẹn mwẹ khuẹ kpo rre egbe nian ne ọ sua mwẹ ladian vbe itoto ẹe. Levba sẹ evba, iyẹn ne ọ mẹ rhie rre. Ẹn. Iyẹn ne ọ ma. Eba ẹwu iyẹn ne ọ ma rrọọ. Eba wu, eba wu mwẹ iyẹn ne ọ ma ne a kpo rhuẹ. Ẹ? Eba wẹ te ivbi erha ma ghi. Eba wẹ ọkpakpa ma na ladian. Ọtẹn mwẹ, u fa o. U ma rẹn ne I ta na, I wẹ te u fa o, seriously. Nonsense. Idiot. Hey, my daddy. What are you? Oh, my God. Ẹnẹ mwẹ, vbe emwi ya gha ye? Ọ wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse. Ole, Osamọ wa prove stubborn. Vbọ wẹ miẹn? Ọ ma kue. Tama ẹse, ọ ma kue. Ọmọ wẹ eva, wẹ ne ọ fi owẹ la otọ ni. Mẹ gu esi ladian, ọ ma mu. I wa ọmọ wẹ eva, wẹ ne ọ fi owẹ la otọ ni. Mẹ ye gbe ọbo ne ọ ba ma ọbo ne ọ sukpọn ye egbe. Ọ wẹ irẹn mwẹ ọmọ eva na fi owẹ la otọ ni, a kpan kpa vbọ. Ọ wa prove stubborn. Naiwẹn, ne u wa rhie mẹ ni vbo, ne u promise mwẹ ni. Otọ ni, u fẹn de. Ẹ o Naiwẹn, ne ọ rre unu odẹ ni ẹ i gualọ, rhunmwuda ẹki ne I khian ke yọ, yọ ni ke restaurant vbe saloon ye evba. Dokun nọ khin ne ọdafẹn wu ni. Ẹhẹn. Ah, no, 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 ah, okhuo ne ọ dẹgbe. Ẹ o, a wẹ, wẹ, no, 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 no. Iya, okhuo ne ọdafẹn wu. Ọ ma. Ẹ o, ẹ o, ah. Okay, u va le okhuo ne ọ dẹgbe sẹ mwẹ. Vbene u na va lu ẹsẹ mwẹ. Ẹ o, ẹ la, la, iya, ya mu. Ya fun vbe evba wẹ. Wẹ sẹ nẹ. Ma ye gui. Ẹ o. Ó hẹn nẹ. Gbe guọghọ emwa, kene ọ ma ọda na ma. a guọghọ, then a mu aro da edian. Okay, okay, wa werriegbe rre, uwa gu mwẹ guan. Okay, uwa na gbinna, a wa gbinna deghẹ nọ, a wa gbinna. Then a wa rhie fence wa la lẹga na vbe, a do ba emwa ọkpa nẹ. Ah, don't worry, wa mudia nian. Yes, a sekere ma soboro. Oh, ne Osanobua mu uwa ya egbe. Me, gie wa gbinna, gie wa gbinna nian. Gie wa gbinna. A wa mu aro ya na, that's all wa. U ma dẹghe, 1 minute.